Helo, Alun Gaffey sy'n yma, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Diolch o galon i Lŵp am y gwahoddiad i gael chwarae can ar y sianel. Dwi'n mynd i gannu can oddi ar fy album Llyfrau Hanes, can o'r enw Rhosod Pink. Dwi wedi trwyllo rhywfaint a recordio twtch o backing track rough i fynd efo fo. Ac dwi'n mynd i fod yn chwarae'r hen gitar ma sydd wedi dod o dydd y nain ym Mhenyn Deidraeth sydd definitely'n hyn na fi o bell ffordd. Felly, gobeithio nhw'ch chi fwynhau. Ffwr ni. Cos ym mhwr pasiw dy achod di o hyn. Ti'n mynd credu pam ys yn cael i agor y car. Mae waed o ynddo fi a ma'n hollol glir rhaid ni gwffio'n yn ben gwall am llun o'ch ni. Ma fy mab yn blws a fi yn neidio clwydi ar y ci. Mae ganddi gymar ynddo fi pasiw ei